Bore da, a chroeso chi gyd. Ato ni unwaith eto I oedfa o Fro Aled. A diolch I chi am eich cwmni. Mae'n braf cael eich cwmni chi fel hyn dros y we. Da ni'n cael cwmni hefyd y parth John Derek Rees heddiw. Mae o'n mynd I agor y gair I ni nes ymlaen o Salm 130. A ni'n diolch I Dduw amdano fo ac am I weinidogaeth arbennig o yn Abertawe ac yn dymuno bendith ar yr eglwys yno I gyd. Da ni'n diolch I ti. John Derek Rees am ddod ato ni y bore yma fel hyn. Da ni wedi cael wythnos anhygol o stormus yma. Yr mell yn goleuo'r awyr yn wybren yn binc ac y mell yn clecan uwch yn penna ni nes bod y lle yn ysgwyd. Beth oedd yn gwneud y storm yma'n anghyffredin oedd fod y mell mor ddidor yn dod yn aml iawn 2 neu 3 bob munud yn goleuo'r awyr. Ac mae'r arglwydd Iesu Grist ei hun yn sôn amdano ei hun fel mellten sydd yn goleuo o'r dwyrain i'r gorllewin. A theyrnas Dduw hefyd yn dod fel mellten yn ddisymwth I bod yn plith ni, da ni yn disgwyl amdani hefyd. Ac yn Salm 130 mae'r gwylwyr yn disgwyl am y bore fel mae pawb o'r eglwys yn disgwyl I gael gweld yr arglwydd Iesu Grist, dyfodiad yr arglwydd Iesu Grist ei hun. Felly, mewn disgwyliad o bresenoldeb Duw a phresenoldeb Crist trwy ysbryd glân yn plith ni heddiw, gadewch I ni ganu hefo'n gilydd, emyn sydd yn sôn am sŵn gwahanol iawn i'r tranau nawdd uwch yn pennau ni ar ddechrau'r wythnos. Y sŵn hyfrydlais gras Duw a'r gras a'r maddeuant sydd yn dod o enau Duw ei hun. 161 o caneuon ffydd gras o'r fath beraidd sain, I'm clust hyfrydlais yw, gwna hwn i'r nef dat seinio fydd a'r ddeiar oll a gliw. Fel o'n i'n sôn, mae'r darlleniad heddiw o lyfr y Salmau. Mae'n siŵr bod ni'n troi yn aml at lyfr y Salmau dyddi yma yn yr argyfwng. Dydan mae'r Salmydd yn gallu ysgrifennu a disgrifio'n cyflwr ni i'r dim. Y cyflwr yna o bryder a'r cyflwr yna o sicrwydd a gobaith sydd ganddo ni yn Nuw ei hun. Felly gadewch ni wrando ar Salm 130 gyda'n gilydd a rhyfeddu unwaith eto at y Duw sydd i'w ofni gan ddod ganddo faddeuant mor fawr ar ein cyfer ni. Salm 130. Dwi mewn dyfroedd dyfnion arglwydd a dwi'n galw arnat ti. O arglwydd, gwrando ar fy nghri. Gwrando arna i'n galw arnat ti. Dwi'n erfyn yn daer am drigaredd. O arglwydd, os wyt ti'n cadw golwg ar bechodau, pa obaith sydd I unrhyw un. Ond rwyt ti'n barod I faddau,
ac felly mae pobl yn dy addoli di. Dwi'n troi at yr arglwydd. Dwi'n troi ato ac yn disgwyl yn llawn gobaith. Dwi'n trystio beth mae'n ddweud. Dwi'n deheu'r meistr ddod, fwy na'r gwylwyr yn disgwyl am y bore. Ie, y gwylwyr am y bore. O Israel, trystia'r arglwydd. Mae cariad yr arglwydd mor ffyddlon, ac mae e mor barod i'n gollwng ni'n rhydd. Fe ydy'r un fydd yn rhyddhau Israel o ganlyniadau ei holl drygioni. Cyn i ni ddod at y gair, dan arweiniad y Pach John Derek Rees, gadewch i ni ymuno gyda'n gilydd mewn ymbil ac mewn eiriolaeth ac mewn gweddi efo'n gilydd. Gadewch i ni gydweddio. O arglwydd ein Duw, diwethad ein harglwydd a'n goredwr Iesu Grist, gan molwn di o arglwydd ein Duw am dy fawredd ath trigaredd tuag ato ni. Wyt ti mor fawr arglwydd dylsyn ni fod â pharchedig ofn wrth ddod ata ti oherwydd mawredd dy gariad a mawredd dy faddeuant, mawredd dy ras a thrigaredd arglwydd. Da ni yn rhyfeddu pa mor ffyddlon wyt ti i bechaduriad fel ni. Arglwydd, da ni yn troi ata ti fel rhai mewn argyfwng. Arglwydd, da ni yn gweddio bydd dy glân di ar waith heddiw fel ag erioed yn galw pobl ata ti dy hun trwy Iesu Grist ein harglwydd. Wrth edrych ar Iesu, arglwydd, da ni'n gweld maint dy gariad di. Mawredd yr hyn a wnes di trosom ni yn Iesu Grist. Wrth edrych Iesu ar dy groes a meddwl dymder dangail oes, pryd hyn rwyf yn dibrisio'r byd a'r holl ogoniant sydd yn ddonghyd. Da ni arglwydd yn rhyfeddu at yr hyn a wnaeth Iesu trosom ni yn lle ni ar Galfaria ac yn gweddio arglwydd y bydd yr rhinweddau mawr yma oedd dan y goron ddraen, y gras a'r cariad yna yn llifo eto i'r byd o'n cwmpas ni ac i'n calonen yna. Arglwydd tyrd fel mellt yna yn ddisymwth hyd yn oed. Tyrd arglwydd i o leo nefoedd yn bywyd ni. Tyrd arglwydd i'n plis ni ar frys iachawdwr mawr. Da ni yn diolch i ti arglwydd heddiw am y rhai sydd wedi'n blaenori ni, rhai sydd wedi mynd o'n blaenau ni i'r gogoniant yna, rhai sydd wedi bod yn esiampl ac wedi bod yn weithgar yn dy wynllan di ac yn dy deyrnas di. Ac arglwydd, da ni'n diolch i ti am weision dair fel John Derek Rees, a da ni'n gweddio bendith y nef arno fo a'r aelodau yna yn Abertawe, arglwydd lledeunad y deyrnas trwy weinidogaeth dy blant. Arglwydd, tyrd i'n plis ni. Tyrd i fendithio yr rhai sydd wedi mentro, yr rhai sydd wedi cael ei galw yn unol a tharfaeth di, arglwydd i gwasanaethu di yn hoes ni. Ni'n gweddio dros y fro arbennig yma arglwydd a thros weinidogaeth dair yma yn plis ni, fel ym mhob cwr o Gymru, da ni'n gweddio. A da ni'n diolch i ti am y rhai sydd wedi llafurio, fel y parch Elfed ap Nefydd Robert arglwydd, sydd wedi walw adre yr wythnos diwethaf yma arglwydd, da ni'n diolch i ti ac yn gweddio dros y teulu a dros yr rhai sy'n cael arian amdano i gydnabod i gyd. Diolch i ti am ei gyfraniad mawr i'r Eglwys Presbyteroedd ac i yn ehangach arglwydd i'r dystiolaeth Gristnogol yng Nghymru. Ac yn gweddio arglwydd y bydd pawb sydd yn galaru yn cael ei bendithio a thgysur tragwyddol di. Cofiam bawb sydd hefyd arglwydd yn wynebu argyfwng Covid ac yn wynebu'r haint dychrynllyd yma arglwydd. Bendithio nhw, pawb sy'n gwasanaethu, pawb sy'n gofalu, pawb sydd ar flaen y gad arglwydd, pawb sydd yn wynebu hyn o ddydd i ddydd mor ddewr ac mor gyson. Arglwydd, bendithio nhw, cadw nhw'n ddiogel arglwydd a thyrd a iachad, thyrd arglwydd a bendith dy bresenoldeb i'r rhai sy'n gofidio heddiw. Ac ymhellach arglwydd wrth i ni droi at air di'r Salm arbennig yma. Dysgu ni fod yn ddisgwylgar, dysgu ni fod fel y gwylwyr yn aros am y wawr. Dysgu ni fod â pharchedig ofn tuag ata ti oherwydd dy fawredd. A thyrd arglwydd i ddelio hefo'n calonau ni. Mewn ffyddlondeb, arglwydd mewn gras ac mewn cariad, tyrd di'n plis. Gogoniant i thenw. Ac o'r dair i ni, boed o'n air bywiol a nersol, a thyrd arglwydd Iesu yn wir tyred
arglwydd Iesu. Un o fynwn er gogoniant i wenw. Amen. Wel, shmai a helo i bobl Bro Aled, i rheina sy'n gwylio'r oedfa yma dros mis Awst. Mae'n hyfryd cael rhannu gyda chi heddi. Bydde fe lot mwy hyfryd cael bod yna gyda chi yn gweld eich gwynebau chi o mlaen i wrth i mi pregethu, ond mae dal yn hyfryd cael cymryd y cyfle yma i rannu gair Duw gyda chi. Chi'n meddwl lot i fi, chi wedi bod yn ffrindiau da, yn frodyr ac yn chwiorydd dros y blynyddoedd. A mae wastad yn sul arbennig pan y fi'n cael dod i pregethu unrhyw le yn yr ofalaeth. Wel, i ni yn Capel Gomer wedi bod yn treulio fach o amser yn edrych ar y salmau, a rhai o'r salmau yn benodol. A dyna fi eisiau i ni wneud heddi. Ni'n mynd i edrych ar un o'r salmau yma. Mae'r Beibl yn galw'n caneuon esgyniad. Hynny yw, salmau y caneuon oedd y pererinion yn canu wrth gerdded i Jerusalem. Maen nhw'n dweud yn y gwreiddiol, chi'n gallu clywed sŵn traed neu rhythm traed y pererinion yn y geiriau. Dwi ddim yn mynd i canu fe i chi, dwi'n mynd i ddarllen. Fi'n mynd i ddarllen Salm cyfan, Salm 130, dyma fe. Dwi mewn dyfroedd dyfnion arglwydd, a dwi'n galw arna ti. O arglwydd gwrando ar fy nghri, gwrando arna i'n galw arna ti. Dwi'n erfyn yn dair am drigaredd. O arglwydd, os wyt ti'n cadw golwg ar bechodau, pa obaith sydd i unrhyw un? Ond, rwy ti'n barod i faddau, ac felly mae pobl yn dy addoli di. Dwi'n troi at yr arglwydd. Dwi'n troi ato ac yn disgwyl yn llawn gobaith. Dwi'n trystio beth mae e'n ddweud. Dwi'n deheu i'r meistr ddod. Fwy na'r gwylwyr yn disgwyl am y bore. Ie, y gwylwyr am y bore. O Israel, trystia'r arglwydd. Mae cariad yr arglwydd mor ffyddlon. Ac mae e mor barod i'n gollwng ni'n rhydd. Fe ydy'r un fydd yn rhyddhau Israel o ganlyniadau ei holl ddrygioni. I ni'n diolch i Dduw am ei air. Mae yna air bach pwysig yn y Beibl. Un sy'n dod lan tro ar ôl tro. Y gair ond. A mae'r gair ond nag yw e'n dod rhwng dau ffaith. Dyma sut oedd pethau, ond nawr dyma sut ma pethau. Sylwch pa mor bwysig yw'r gair ond yn y syniad yna. Mae'n newid pob dim yn y frawddeg. A mae yna ond pwysig iawn yn ein darlleniad ni heddi. O arglwydd, os wyt ti'n cadw golwg ar bechodau, pa obaith sydd i unrhyw un. Ond, rwy ti'n barod i faddau, ac felly mae pobl yn dy addoli di. Sylwch ar sut mae'r ond yna yn newid pob dim. Mae'r adnod cyntaf, neu adnod 3, yr un cyntaf yn ein cwpled ni, yn adnod llawn anobaith. Mae Duw yn cadw golwg ar bechodau, ac felly pa obaith sydd na i un ohono ni. Dyw e ddim mae Duw yn cadw golwg ar bechod, ac felly mae rhai yn un oce a rhai yn ni ddim. Na, pa obaith sydd na i un ohono ni os yw Duw yn gweld ein cyfrinachau ni. I ni yn bechaduriaid,
I ni hefyd yn cael hint fan hyn o'r broblem sy'n codi o'r ffaith ein bod ni'n pechaduriaid, sef ein bod ni wedi'n gwahanu'n hunain oddi wrth ein Duw. Mae'r salmydd wedi wneud y pwynt yn barod yn adnod 1. Mae'n pechod ni yn ein gadael ni mewn dyfroedd dyfnion. Ac ar ddiwedd y salm, mae'r salmydd yn ein hatgoffa ni bod yna canlyniadau un drigioni. Os oedd y salm yma'n gorffen yn adnod 3, bydden ni'n gorffen y gwasanaeth heddi llawn anobaith. Os o'n i'n gorffen nawr gyda adnod 3, byddech chi'n meddwl, wel, pwy ar sefyll? Pa obaith sydd na i fi, i un ohono ni? Ond mae'r salm yma'n un llawn llawenydd. Dyw e ddim yn salm o anobaith o gwbl oherwydd y gair ond yma ar ddechrau adnod 4. Ie, dwi yn bechadur. Ie, dwi wedi gwahanu fy hunain oddi wrth fy niw. Ond mae Duw yn hoff o faddau. Mae Duw yn maddau pechod. Mae Duw eisiau maddau i ni. Yn wir, mae'r salm yma wedi cael ei ysgrifennu yng nghyd-destun yr ond yma. I ni'n gweld yn adnod 4. Mae pob cyfeiriad at y newyddion drwg bod ni'n pechaduriad yn cael ei ysgrifennu, yn cael ei esbonio yng nghyd-destun y newyddion da bod Duw yn maddau. Mi rydyn ni'n bechaduriad tu fas i berthynas â Duw, ond mae Duw yn maddau. Dyna mae Salm yn dweud wrthyn ni, ond mae Duw yn maddau. Chi'n gallu clywed y dathlu yn yr adnod. Dyna pam mae pobl yn addoli Duw, mae'r Salmydd yn dweud, achos mae Duw yn maddau. Pa obaith sydd i'r un ohono ni? Mae yna obaith. Mae Duw yn maddau. Mae yna gobaith i chi heddi. Mae yna gobaith i fi. Dwi'n bechadur ond mae Duw yn maddau. Mae Duw yn maddau oherwydd mae Iesu Grist, Duw y Mab, wedi cymryd ein pechod ni ar y groes. Ac felly mae wedi delio gyda'r broblem o pechod. Crist sydd yn rhoi'r ond i ni. I chi'n bechaduriad, i fi'n bechadur, ond Iesu Grist. Ond mae Iesu Grist wedi mynd i'r groes yn ein lle. Ni, fel Cristnogion, ni'n dathlu yr ond. Ni'n dathlu yr ond sef y ffaith bod Iesu wedi newid pob dim a wedi dod â gobaith i fewn i'n hanobaith a dod â ni at ein Duw lle o'r blaen o'n ni ar wahân. Drychwch ar adnodau 7 ac 8. Oherwydd cariad ffyddlon Duw, mae ein gollwng ni'n rhydd. Yn Saesneg, he redeems us. A fi eisiau i ni edrych ar y syniad yma bod Crist yn ein ryddhau ni. Mae Crist yn ein rhyddhau ni. A dyma mae'r Salm yn edrych ymlaen ato fe, bod Crist mynd i ein ryddhau ni. Yn Gymraeg, ni'n defnyddio 2 gair am y syniad yma sydd yn y Salm. 2 gair am y gair Saesneg redemption. Ni'n defnyddio gwaredigaeth a phrenedigaeth. Nawr, dwi ddim yn un sy'n dda iawn pan mae'n dod i eirfa a pethau fel yna. Ac actually, pan o'n i'n sgwennu'r pregethu yma, nes i checio gyda'ch gweinidog chi, Rodri Glyn, bod fi wedi cael y Gymraeg yn iawn. Felly, os fi'n anghywir, gewch chi beo fi, ond fi'n siŵr bod fi ddim. Am y gair redemption yma, yn Gymraeg, gwaredigaeth neu prenedigaeth.
A mi'n credu weithio pan mae gennych chi mwy nag un gair am yr un peth, mae'n neud y peth yn fwy 3D, nag yw e? Mae'n rhoi dau ongl i ni ar yr un peth. A mi'n credu mae hwnna'n digwydd fan hyn wrth i ni trafod y cysyniad yma bod Iesu yn ein ryddhau ni. Felly, fi am i ni edrych ar y geiriau yma. Gwaredigaeth a ffrynedigaeth. Nawr mae'ch Cymraeg chi lan yn ardal Bro Ared lot gwell na fi, so fi'n patronisio chi tipyn bach trwy hyd yn oed siarad am eirfa, ond dyma ni. Fach o eirfa i ni ar fore dydd Sul. Pan bu farw Iesu ar y groes, nath ein gwaredu ni rhag pechod. Hynny yw, nath cael gwared ar bechod a chanlyniad pechod. Yr hen darlun ni'n gweld yn pethau fel gweddi'r arglwydd yw un o ddyled. Mae ein pechod ni fel dyled. A thrwy cymryd ein dyled a talu ein dyled ar y groes, mae Iesu yn ein gwaredu ni. Hynny yw yn cael gwared o'n dyled. Pan bu Iesu farw Iesu ar y groes, nath ein prynu ni. Hynny yw, nath dalu'r pris, sef ei fywyd perffaith mwyn i ni cael ein ryddhau o'r gosb i ni'n heiddi. Nath cymryd y gosb. Mae Iesu wedi talu'r pris. Mae fe wedi ein prynu ni. Ni'n iddo fe nawr ac am byth. Mae wedi ein gwaredu ni, gwaredigaeth, a mae wedi ein prynu ni, prynedigaeth. Ac felly ni wedi ein ryddhau o fod yn gaeth i bechod ac i wynebu canlyniad pechod, sef i fod ar wahân oddi wrth ein Duw am dragwyddoldeb. Felly mae yna dau darlun yma. Y cyntaf, fel i wedi dweud, yw bod ni'n cael ein gwaredu o'n dyled. Mae Crist yn cymryd ein dyled oddi wrth ni. Mae'n cymryd ein pechod oddi wrth ni ac i ni'n derbyn dechreuad newydd gyda fe. Y llall yw bod ni wedi cael ein cymryd hostage gan pechod. Falle bod chi wedi teimlo fel yna. Mae Paul yn dweud, y popeth fi eisiau wneud, dwi ddim yn wneud, a popeth dwi ddim eisiau wneud, dwi o hyd yn wneud e. Ni'n gaeth i bechod. Beth mae Crist yn wneud ar y groes? Mae'n talu'r pris, mae'n talu'r prydwerth. Neu fel byddwn ni'n dweud, ransom mwyn ein ryddhau ni a dod â ni i diogelwch. Felly, chi sylwi, mae gwaredu ni o'n pechod, tynnu'r negatif i ffwrdd, a mae'n prynu ni, felly ni'n iddo fe. Ni nawr yn saff mewn perthynas gyda'n Duw. Dyna sut mae Crist yn ein ryddhau ni. Dyna oedd Crist yn wneud ar y groes. Yn ein gwaredu ni o bechod ac yn ein prynu ni yn iddo fe. Mae'r Salm, wrth gwrs, yn yr Hen Testament, a mae'r Salmydd yn ysgrifennu'r Salm yma gan edrych ymlaen at y diwrnod pan byddai'r Meseia yn dod i'w gwaredu nhw a'i prynu nhw. Ni heddi yn edrych yn ôl wrth ddarllen y Salm yma, yn cofio bod Crist wedi bod, yn dathlu bod Crist wedi bod yma, a wedi ein gwaredu ni a'n prynu ni. Mae Duw yn maddau. Dyna mae'r Salmydd yn dweud, mae Duw yn maddau, oherwydd mae Crist wedi ein gwaredu ni a'n prynu ni. Os ydych chi'n derbyn ei faddeuant e? Mae'n un peth i glywed am faddeuant Duw. Mae'n un peth i wybod bod yna maddeuant ar gael. Mae'n un peth i gredu bod yna maddeuant. Os ydych chi'n derbyn ei faddeuant e? Wel, mae'r Salm hefyd yn ein helpu ni i gymhwyso, i wybod sut i ymateb i faddeuant Duw. Sylwch ar y geiriau mae'r Salm yn defnyddio. Galw, disgwyl a
trystio. Mae'r Salm yma llawn o'r newyddion da. A mae Salm, fel fi wedi dweud, mae'n llawn o sut i ymateb i'r newyddion da. Unwaith ni wedi'n argyhoeddi o bechod. Hynny yw, unwaith i ni'n deall ein bod ni'n pechaduried, yn gwybod bod ni'n pechaduried, yn gwybod bod yna canlyniad i hynny, unwaith i ni'n gwybod hynny, i ni i alw ar Dduw. Mae'r Beibl yn dweud mae unrhyw un sy'n galw ar Dduw ac yn cyffesu pechod, yn cael ei hachub, yn cael ei maddau. I ni i alw ar Dduw, i weddio a gofyn i Dduw am faddeuant. Duw, maddau i fi pechadur. Sy'n eisiau perswadio Duw. Mae Duw eisiau maddau, mae'n hoff o faddau bai. Ond so'r gweddi yn un gwag, mae'n gweddi o edifar had. Hynny yw, mae yna elfen o droi yn y gweddi. Hefyd mae'r Salm yn dangos ni hynny. Dwi'n galw ar Dduw am faddeuant a fi'n troi oddi wrth ymhechod at yr un sydd wedi fy achub i. Actually, mae fe yn achosi fi i droi oddi wrth fy mhechod ac ato fe. Beth am y disgwyl te? Mewn ffordd, mae'r galw a'r troi yn geiriau ni'n defnyddio o hyd pan ni'n siarad am ddod at Iesu Crist am faddeuant. Beth am y disgwyl yma? Ni'n disgwyl am Dduw. Hynny yw, ni ddim yn mynd ati i drio delio gyda'n pechod. I drio wneud lan am ein pechod, fel bod gweithredoedd da yn balansio mas gweithredoedd drwg. Dydyn nhw ddim. I ni disgwyl wrth Dduw achos fe sydd yn maddau, a dim ond fe. I ni ddim yn trio delio gyda'r peth. I ni gadlu iddo fe delio gyda'r peth, oherwydd mae fe wedi delio gyda'r peth. Wrth i Iesu farw ar y groes a dod nôl yn fyw i roi maddeuant i ni. Mae yna elfen o ildio yn y disgwyl. Just ildio. Maddau fi. Fi di wneud dim byd i heiddi fe. Fi di wneud dim byd i ennill e. Y gwrthwyneb. Ond plis nid i faddau i fi. Hynny yw dwi'n cyfadde, does na ddim byd dwi'n gallu wneud. Duw sydd wedi wneud e i gyd a sydd yn wneud e i gyd. Iesu sydd wedi marw fy mwyn i. A Iesu sydd yn rhoi gwaredigaeth a phrynedigaidd i mi. Ond hefyd i ni i drystio. I ni drystio neu gobeithio yn ein Duw. Ni'n trystio yn Duw am ein achubiaeth ni. A ni'n trystio yn Duw am bob dim yn ein bywydau newydd ni fel Cristnogion. Mae hwn yn rhan o'r troi. Mae hwn yn rhan o'r disgwyl. Troi oddi wrth hunan hyder a hunan ddibyniaeth a trystio yn Duw. Troi oddi wrth meddwl fi sydd yn sortio popeth allan. I sylweddoli dim ond fe sy'n gallu. Gai'ch annog chi i alw ar Dduw, i droi, i ddisgwyl ac i trystio. Lle bod chi'n eistedd yn gwylio hwn lle bynnag ydych chi bore ma neu heno ma neu pryd bynnag, a chi'n meddwl, o, fi'n gwybod bod fi'n bechadur. Fi'n gwybod bod fi wedi anwybyddu Duw. Fi'n gwybod bod fi wedi troi'n nghefn ar perthynas gyda Duw. Wel, fi jyst mae'n annog chi. Mae yna gyfle heddi i droi ato fe, i alw arno fe, i disgwyl a just derbyn a trystio fe am faddeuant. Mae'r Beibl yn dweud, yr eiliad i ni gofyn am faddeuant, mae maddau ni. Mae eisiau maddau chi. Mae eisiau maddau ti heddi, nawr. Galwch arno fe. Trowch. Disgwyliwch. Trystiwch yn Duw.
Mae Salm yma, Salm 130, wedi bod yn un hynod o ddylanwadol. Oedd Martin Luther wrth ei fodd gyda'r Salm yma, a mae fe wedi ysgrifennu emyn ar geiriau y Salm yma. Yn Saesneg mae'n cael ei alw from deep distress, I cry to thee, Lord, hear me, I implore thee. Mae yna athrawes Almaeneg o blwyddyn 9 yn gobeithio bydde fi'n gallu dweud hwnna yn Almaeneg, ond ys dim gobaith yn anffodus. Fe ddaeth John Bunyan, awdur taith y Pererin, yn Gristion tra'n astudio Salm 130. Dyma'r salm olaf i John Wesley clywed cyn iddo fe ddod i gredu yn ei galon. Mae hwnna'n diddorol, ni'n joio fach o hanes, ond mae yna pwynt fan hyn. Wrth ddarllen y salm yma, mae pobl wedi dod i derbyn maddeuant Iesu Grist. Mae'r salm yma wedi newid bywydau o'r blaen. Ydych chi'n mynd i adael i'r salm yma newid eich bywyd chi? Ydych chi'n mynd i adael i'r gwirioneddau yma am ddiw newid eich bywydau chi? Ydych chi'n mynd i adael i Iesu Grist maddau chi o'ch pechod? Rhoi bywyd newydd, rhoi dechrau newydd i chi. Dyna'r her. Dyna'r her ar ddiwedd y bregeth fan hyn. Ydych chi'n mynd i alw? Ydych chi'n mynd i trystio? Ydych chi'n mynd i droi at Iesu Grist am faddeuant? Os mae Duw yn cadw golwg ar bechod, pawb aeth sy'n na i un ohono ni. Ond mae Duw yn maddau pechod. Gofynnwch iddo fe am faddeuant heddi. Bydd e'n maddau chi'n syth, ac os ydych chi'n gofyn, chi'n gallu gwybod bod chi wedi'ch maddau. Mae fe yn maddau, mae'n addo yn ei air. Gofynnwch i Dduw am faddeuant heddi. Arglwydd, ni'n diolch i ti am dy air, a bod dy air yn siarad mewn i'n bywydau ni. Da'n gosau ni bod ni'n pechaduriad, ond hefyd da'n gosau ni bod ti yn maddau pechod. Helpa ni i dderbyn dy faddeuant ti yn dy enw ti. Amen. Wel, diolch yn fawr, a fi'n gobeithio cael gweld chi cyn bo hir. Da ni'n diolch i'r arglwydd am y gair yna, ac i John Derek Rees am agor y gair mor ffyddlon i ni. Da ni'n diolch fod y gair mor fiwiol ac yn dod â ni'n agos fel y gwnaeth o at yr arglwydd Iesu Grist ei hun. Da ni'n mynd i ddweddu'n hoedfa, ac a'i ddymuno pob bendith i chi a'ch teuluoedd a pob diogelwch drostach chi. Da ni'n mynd i orffen trwy ganu un o'i emynau mwyaf ar llyfrau emynau, emyn gwreiddiol gan y parch Isaac Watts, When I Survey the Wondrous Cross, wedi'w gyfieithu gan yn hemynydd mawr ni yn hunain, Williams Pantycelyn, wrth edrych Iesu ar dy groes. Mae hwn yn emyn rhyfeddol yn dydi'n dod â ni wyneb yn wyneb ar hyn a wnaeth Iesu Grist trosta ni ar groes Calfaria, a'r hyn ddigwyddodd mewn gwirionedd yno, rhyfeddod mawr wrth edrych Iesu ar dy groes, a meddwl dyfnder dangael oes, pryd hyn rwyf di brisio'r byd a'r holl ogoniant sydd ynddo gyd. Gadewch ni ganmol yr arglwydd gyda'n gilydd trwy'r emyn yma. Rhif yr emyn ydy 495. Wrth edrych Iesu ar dy groes, a meddwl dyfnder dangael oes, pryd hyn rwyf di brisio'r byd
a'r holl o gonian syanddo i gyd. Na dim ymddiried drabwydd byw, ond yn dy angau difyniw, dy boen ei di a farol glwy, cael fod yn ymfrost i mi mwy. Dyma lle'r ydwydd a'r brynhawn, rasus ai yn disgleirion llawn, mil o'r unweddau yn gytun, yn prynu'r bwrdd giliedig ddyn. Pwy'n a llawenydd dan y lwys, tristwch a chariad ar y groes, ble by'r unweddau fel y rhain, erioed o'r blaen, dan goron ddrain. My fi a berth a fer dy glod, bob eilyn sydd o dan